Inggih, né mangkin baosan titiang ritatkala rahina kala irika, wiakti sedeng becika pisan. Nuju rahina sané becik kabaos purnama. Mabaos Ida Sang Kalih. Sakadi sampun kacampurin pisan rahinané punika, ngwéntenang raris rembugan, sang kekalih punika Ida Bagus Subudi sareng Sang Sutita. Tan lian sané kabaosang. Sané anggén raris pinaka rerembugan Ida Sang Kekalih, né mangkin jagi bacang uningayang titiang. Sariran wéda. Inggih punika wantah daging saring-saring Wédané, sané dahat kapingitan, sané utama punika. Wyakarana jayati sadi. Inggih punika wénten daging saring-saring Wéda, wyakarana tiyodesadi. Mimamsaka kalpana milu. Sapunika malih sané karembugan Ida, mimangsa kalpana nénten luput punika kabaosan Ida. Sada langit mabaosan. Kawéntenan Ida sinareng kalih punika sami maraga prajnyan. Nénten ja jebos punika Ida marembukan sué pisan. Tepeng dawuh Suania mirip. Saking kadaloan Ida mabaosan, ngantos-ngantos nénten karasayang, galah rahina sampun punika nuju soré. Manah patuh. Barata. Ritatkala sampun sué punika Ida mabaosan, samalika nuju rahina sampun soré. Pada jeg meneng sareng kekalih tan bina sakadi tokoh mangun brata. Tan suwé raris ngucap. Inggih, né mangkin lanturang titiang raris nyritayang. Ritatkala sang kekalih punika meneng nénten ja sué, wantah ajebos tumuli raris Idané mangkin mangandika. Sang Sucita. Sada aris. Sang sané mangandika punika pinih riin, wénten tios wantah Ida Sang Sucita. Sang Subudi balin titiang. Saking sarat Ida Bagus Sucita nakénang ring rakan Ida Sang Bagus Subudi, uduh beli, beli tiang Bagus Subudi beli. Iya. Niki sampun banget wengi. Naweg titiang sadurunge banget nunas geng rena sinampura, duaning puniki galah sampun sué marerembukan sareng tiang niki, sampun rahinane puniki nyaluk wengi. Baos ngiring punggalih. Yening kapudados tunas lungsur titiang ring Palungguh Beli, ngiring-ngiring punggalih dumun bebaosane mangkin puniki Beli. Nelian menyambut Menawi malih pidan kapuh wénten galah sané becik ngiring, daweg nika malih lanturang maosang indik daging-daging tatu agamané. Wénten tuanasang titiang. Yadiastun kadi mangkin puniki makuéh sané durung paridatas antuk titiang. Menawi wénten nyén malih pidan galah, irika makéh sané sandang tunasan ring Palungguh Beli. Iya, gia timbang ngiring beli. Man sira malih sané sandang tunasin titiang. Wantah Palungguh Beli, samaka anggén titiang katuladan, anggén titiang samaka pangabéan Beli. Yan Yén kapamanut ring daging manah titiangé, wénten raris palungguh beli galah. Ngiring kala nika titiang banget mapinunas ring beli. Saking kawit kuning Inggih. Inggih, mapidaweg tiang beli bagus suci. Titiang yén nénten di tengah-tengah puniki sané pacang katur. Saking awit purun titiang nunasang ring beli. Duk titiang marekan Sané gumanti jagi pacang aturang, tuturang titiang ring beli. Titiang pernah madrebé pengalaman mapaguruan duké riin. Ring Ida Empu Satwika. Ri sadkala titiang duké riin mapanabéan ring linggih Ida Empu Satwika beli. Murukin gandan dumadi. Sané prasida raris kapicayang ring déwék titiangé, boya wénten tios, wantah sapunapi saparidabdab iraga manyarwadi iriki ring jagaté. Tingkah upeti setiti. Sapunika taler baos Idané. Sané kabaos punika trikonané lekad idup mati iraga madados. Tekaning pralianan ipun. Sakadi asapunika pisan daging kredangan Idané, nika mawinan titiang jeg sakadi durung tatas antuk ngamanahin beli, beli bagus Sucita Sumudi. Nglanturin moksa tatwa. Nénten ja munika nyén kredangan Idané. Rauhing sané kabaos moksa tatwané, nika sané kapicayang Ida. Cepeng tigang warsa wiakti. Dikalaning titiang mapanabéan, mapurukan ring Ida Empu Satwika nénten ja ataun nyén beli mangda prasida tatas. Wantah 3 taun suén titiang malajahan déwék. Lamin ipun. Yadiastun amunika suén titiang malajahan déwék, nyén punika beli. Dang Guru Ratu. Titiang durung ja tatas ring parindikan daging punika makasami. Ditatkala irika raris Ida Sang Maraga Guru mangda ring déwék titiangé.